Hello Mising régam, Pankaj Pegu, takam Mising régam kumpasudung. Ngo Guwahati Chiriakhana sém appíng léngkan émna médung. Oke, hendo kalo to. Sé botté botté sorok dung. Odokké sorok déna, odokké horina dém eke létak. Odokké bíném eke jegol lédak, katoka nolugom, appíng skip mapé ngok video sém. Além kabék dupé ai. Além upé odokké sorok déna, odokké horina dém eke jegol létak. So dheng amé kala dung, Guwahati Chiriakhana sopé gíla gíla amé kadak. Odokké nolugom skip ma ngok video sém kalo to sorok polisém. Aro oinom léngkanyé ngolu hutpoke émdosém okko émdosém sém. Sém okkom daji nolu comment ko bilangka ngok. Cho, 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 cho. Ngolu aro léngkan tíl biya aro katíl luto nolu video sém skip mapé. Kapura mun like, share and subscribe mapé bilangka. Aro ngolu kami léngkan pé. Alokkon aku pattang. Aku pattang. Utpoki de pa ma. Utpoki de ma, okolo utpoki de. Udu, udu. Ke pattang o. Okolo kami na? Okolo nong, okolo kapang pai. Ngom comment box comment ko bilangka okko émdoson. Ngo ho adik kinmang jibo jontu lok aminé modokké. Ekdom kadubo mutpé kapodak. Odokké appíng kangkap gílangka Chiriakhana so, odokké aina. Aro kol kai, aro. Dulu local. Domorang ma. Domorang kai. Au. Sé so nolum appíng léngkan ai. Appíng kalo ta bhori. Recording हो रही है। Hey. हाँ, बात फिर टाइटल देखो। अब टाइटल देखिए कैसे चल रहा है। बच्चे। Kire kasu, kasu. Pebe, pebe, pebe. अच्छा लगा? Pebe kulu de. Oino nang pemi asu pebe kulu de. Put pai paka putak kalu putak kalu nang pemi. চিৰিয়াখানা চাবলৈ আহিছোঁ, চিৰিয়াখানা চাইছোঁ, চবে চাওক, মই দেখাই দিছোঁ চবকে। Ngolu supak Chiriakhana kangkap tobo, odokké supak ngolu Umananda Mondir dém kangkap émna méla gídung. Odokké appíng skip mapé kalu toka, odokké ngolu Umananda Mondir dém léngkan émna médung. Odokké supak ngolu tuktul gídung supak. Itili kuita supak odokké ngolu pak bisarak dung, odokké larang ngolu ticket kati payé émna. Odokké sé appíng sé line laldung. Odokké ticket ém kati bisa payé. Odokké supak. Odokké supak ngolu already ticket ém kattam tobo, odokké katigel odokké ngolu bisa dung, odokké ngolu ticket ejon do 20 toka lato, odokké ngolu supak odokké gíkoyé bona, appíng kalu to, tani kap gíkon, sé, sé. सब लोग रेलिंग से जाइए, रेलिंग से पार होके मत जाइए, गेट से जाइएगा, गेट से। धीरे धीरे जाइए, नीचे देख कर जाइए। Kekono kekono bulu dangkora tanampa, okko émdoson tanamdi. Sar to sini bulu émdoson. Ngolukké supak odokké dukpítakbong basin dé. Odokké ngolu sokké gílenna odokké ngolu gísayé, odokké ngolu next video do nolum léngkankupé Umananda Mondir kumnam sém. Odokké supak sobolong mépoyé, bye bye.